Water filtration hali sa MMDA as in water desalinators gikan sa Philippine Navy makakatabang para sa malinig na supply ng tubig kan mga nag-evacuate huli sa pag-alboroto kan Bulkang Mayon. Lokal na gobyerno kan syudad ni Naga nakaandam naman na magtabang sa mga munisipyong labing naapektaran sa nasambit na probinsya. Uyan report ni Chris Novello. Nagabot na sa probinsya ng Albay ang 70 water filtration machines hali sa MMDA. Dugang ini sa mga filtration machines na tinurnover ni DND Secretary Gibo Chudoro. There will be 60 machines. These are filtration machines that will be needed from the Metro Manila Development Authority with personnel, including personnel. Probably there are about 60 personnel with the machines that you could deploy all over Albay, Mr. Governor. Pinapatutukan kaya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang basic necessities kan mga nasa evacuation center urog na ang tubig. In addition to the water purification systems, the Philippine Navy has committed to provide a ship desalinator here to add to our potable water supply. Nakaandaman na magtabang ang Naga City LGU sa mga munisipyo na labing apektado kan pag-alboroto kan Bulkang Mayon, urog na kun magdala pa ang sitwasyon kaini. Ay po, usually man po, pag may mga araw kayo na sitwasyon, natabang po ang lokal na gobyerno kang Naga, lalo na po duman sa mga munisipyo na direktang tatamaan. Preparado man ang LGU na magpasar ng sarong resolusyon na nagtatagama ng maninigong fondo na pwedeng maitabang sa pangangaipo kan mga apektadong pamilya kan abnormalidad kan bulkan sa Albay. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.